Un istor all, marteze anavezoc'h anezhi dija, Rosalie oa ur plac'h skañv un tammig hag a blije ar vuhez dezhi, ar blijadur kalz, hag a-wechoù a selle spenn d'ar re gwaz ivez kwa. Bon, met an dra-se a-wechoù a erru ivez. Setu Rosalie en a muioc'h a gamaraded eo eo ma soñj deoc'h. Ha mestra e Leon amañ 'rankoc'h bezañ. Bale eeun kea a ober e zever vis-à-vis d'an iliz ivez. Setu Rosalie re Salarall he da govez e wech an amzer. Hag e gamaraded eo ivez. Met en em intentet e oaint asambles o lâromp ket fraezh an traoù da da d'an aotrou person kar mod all 'vo lakaet pennijennoù abominabl ganemp ha marteze e vamp eskomuniet. O ya, gwelloc'h eo dezhañ penaos 'vo lâret neuze? Oh là eo Rosalie hag e gamaraded penaos a oa e anv Skolastik, 'meus ket lakaet e anvioù morse ken. Ha là oh me 'maomp ket met lâret meump riklet riklet dre penaos dre gameri, ar meri 'vez lâret en ti-kêr. Bon, oh ya n'on ket bet lâret an dra-se. Bon, setu erru Pask oa e tostaat ya, hag ar re-mañ oa aet da goñvez ivez. Hag a oa pemp pe pemp pe c'hwec'h plac'h a gonte mistaret tra d'an aotrou person. An aotrou person benn ar fin a soñje oh ar re-mañ zo kontañ geier din sur ha ur pec'hed ouzhpenn c'hoazh. Hag Ha n'eo ket posubl a vije tout e riklañ da poent-mañ. Bon, erc'h zo bet e sizhun, e sizhun base, ma voint bav. Non, de non. Setu benn ar fin, ben, an amar klev en dra ivez. Hag un all a oa bet hag a honnezh oa Perrine e anv. Hag a lâre ivez an a riklet ivez e-kichen ti-kêr. O lâre an aotrou person, me atav, 'chomin ket da glevet kochoù morse atav, pa vez erru ar govez. Setu a oa desidet da vont da welet an aotrou maer. Aet da welet an aotrou maer. Ma, aotrou maer, da vije deoc'h repariñ mat an hechoù hag a blasenn a blasenn kichen an ti-kêr. Da toa ar frejoù 'vez graet da ram hag da boar hag ar blasenn zo brav ha n'em eus ket bet klemm, 'm eus ket bet klemm betek-henn. P'oc'h ket bet klemm, ma ho re deoc'h an eus riklet c'hwec'h gwech ez paseet. Setu e da deoc'h soñjal kredabl zo un dra bennak d'ober.